Wiktor, no ja pierdolę. Machał tym machał, nikogo nie widziałem. Wziąłem lewo, prawo. Oj, Wiktor. I tam będzie dużo, coś czuję. Przejmują. No jest ich, jest. Dobra, rzucaj mi tam. Rzucaj ten. Jest gość, no jest. Granaty. O kurde, nie wyjdę stąd żywy, wiedziałem. Nie dałem rady. Jeszcze tam biega gość, biega, leży. Po prawej. Nikt go nie widzi. Dobra, mam go. O. Żeby go Przemek nie zauważyłeś ten. No. Czekaj, idę. No, Artur ci dupę uratował. Dobra, dzięki. No znowu z tym kurde miotaczem, no. Ale znowu go już nie zauważył. Cholera, ja wchodzą główną bramą na E. Widzę ich. Dostali tam granaty red. Kurde. Kurwa, zajdziesz. Dobra. Apteczka by się Medyk. przydała tutaj. Już czekaj, czekajcie, respię się. Masz, bierz ich chyba. Niby czysto, ale nie jest czysto na pewno. Okej, jest. No bierz to, gdzie się też. Jak jest tu? Dobra, Słychać mnie, pany? Słychać. Tam. O, Sina masz tam ten, wartownika. Drugi wartownik, sposobowy go wziąć. Dawaj go. Gdzie on kurde? Bo ja już nie Moście. mogę. O, dostałem ze strzelby z tyłu. Ja to pilnuję go. No tak, no tylko ja już nie Ja leżę. mam. Ja już leżę. Dobrze, teraz Z to tyłu kurwa taki, wszedł. na dwóch to mamy taki tym, że... kurwa. Zginiesz czy nie zginiesz? Jest za tym działem. Kogo dobra. strzelacie? Jezu. Do Przemka strzelaliście czy jak? Nie, za Dobra, działem. chyba mnie chcieli zabić. No chyba tak. Nie bije. Ja tam jeszcze... Czekaj, leży tu. Kurczę. Uciekł, jeszcze jeden jest. Dobra. Tu jest. Aj, dostałem. Artur byś się... Jeszcze jeden. Zrespiłbyś mi życie. Podniesie Zrespiłbyś ktoś? Idę. Dobra, super. życie mi tutaj. Idę. Coś jeszcze tu jest. Jest. Dzięki. Dobra, jeden dostał, ale jeszcze jeden jest. No, właśnie. Czekaj, ten z kuszą wejdę, tylko... Oj, weszli tutaj. Dobra. Dobra, dostał, ale jeszcze jeden jest. Ile wam tam zostało tej gry? Kończyło. Dobra, dostał, coś Aha, to podniesie. zaś mi się włącza wczytywanie gry, fajnie. Uważaj. Dobra. Aj. Wydźwięk ostatni, kurwa, to już więcej chyba nikogo nie było. Ale dostaniemy, no, kurwa, przegraliśmy to już. Dzięki, to wszystkich spaliłem. Tam wchodzą po prawej stronie, nie? Schodami na B. Straciliśmy cel Alfa. Dobra. No właśnie tu spaliłem. Czekaj, idę do ciebie. Dzięki. Straciliśmy cel Charlie. Kuźwa, ja zaś w przeciwnej drużynie. A, tutaj siedzę. Spokojnie, zaraz No przejdziesz nas jest bez pięć. konesanek. Zaraz No tylko i przejdziesz. tak do nas nie do... Wiesz, będziesz musiał oddzielnie, bo u nas jest ekipa, no, 5. A no, to już musiałby No właśnie. czekać Ach. na resztę chłopaków. Ale mnie wysadził. No. Wiesz, ja tu nikogo nie będę wyrzucał, nie? No nie, wszyscy- jak to... Jak są to wszyscy w wszyscy imprezie, są- to no. nie tego, nie. Gościu, no. Naciskają, O, jeszcze kurwa, tu zdjąłem. ten X. Zobacz, żeśmy to przegrali. Blisko było. Kurwa, za daleko. Ole i tam w górce leży. Oj, Dobra. porażka. Oj, znowu ten, to co jak zwykle wyskakuje. To sama mapa, no. Przynajmniej dosyć na dzisiaj. Dać tam przełamanie. Ja Daj też to chciałem Sofii. przełamanie.
Co Ja ty? też przełamanie wziąłem. A, No. zaraz chwilę. Dajcie przełamanie. Nie no, ja Przełamanie. sam biorę, sorry, ja dzisiaj nie grałem. No Jezu. A, tu tam nie ma nic z wami. przeciwko. A tam z wami. Ile można grać? 6 razy w dniu grałem dziś. No skąd ty, ja mogę grać? Jak tam tablica wyników? 5. Styki. A wyróżnienia jakieś są? Nie ma. A, Nie ma? Batmany dostali. Oj, oj, oj. Batman jeden ma, drugi też Batman. Widzisz? Jak tu? O, punkt zablokowany. No ale w szóstce 5 ze 0. Dobra. Pojazd jest w ogóle? Pojazd w ogóle. Dobra, to tu jedzie czymś. Niech poczeka. Ja na D jadę jak zawsze. Kurna, uciekł. Mam auto. Daj. Dobra, jest. Jedzie ktoś? Jedziecie ze mną na D? Trzeba gdzie indziej Tak. stać, ja na D. Ja tam już sam Chwila, dobiegam siadaj. wtedy. Gdzie jesteś? O, Dobra. czekaj, dobra, już Dobra, idę. dobra. Dobra, jedziemy. Ktoś chce wskoczyć czy nie? Jedź, bo zaraz nam punkty przejmą. Czekaj, w jakiej wejście są drużynie? Ale full mamy dalej. A, full. A. Ale czekaj. Ale jeszcze zdążyłem oznaczyć. O, jest Nanek, zaj. O, coś tu jest. Przy las. Jedź, bo nie mogę zastrzelić. O kurde, przejechał. Jest mnie. na Sorry, górze. ja musiałem Dalej? wysiadać. Konia masz Dobra, już tutaj nie obok ma. twarzy. Kuźwa, ale że wysiadł fajnie. Ależ nas z maliny wpuścił. Ja teraz. pierdzielę. Aż mnie Serio? ogniem piekelnym spoliło. Dobra, ile tam spróbuję podnieść? No, Masakra. dzięki. Biegnę na E. To będę musiał to auto prze... Dobra. Jo, cię kręcę, pany. Uważaj, tam jest gościu. No, wysadziłem gościa. Ale tam biega ich do na E. Konik na górze. Kurwa mać. Czołg. Na E. Ja, widzę. Ten mały pierdek jest Dobra, jeden. wracam. No. Dobra, dostał. Jest. Przejęliśmy cel Brawo. Dobra, kaj wybiegocie, jak się O, mogę zapytać. dostałem. Snajper. Snajper na E. No, ale dostałem. Sam... No właśnie, kurczę, on tam stoi. Ale snajper mnie nie zabił akurat. To chyba. No. To co, jednego punktu, tylko E nie mamy. Straciliśmy cel Alfa. Jakieś tam... Jakieś... Wszystkie... O! A pierdziele, wszystkie drużyny pełne. Biegnie. Pan tu... Kurde. Rewolwer są powtarzane. Gość biegnie na D. Jest za murem. Ja to pilnuję, ale... Kurwa, jego mać. Artur, stream idzie. Ja pierdolę. Bardzo Przypomnij- przepraszam. Ile granatów spadło. Nie no, spoko, Jest nie. jeszcze gościu za murem. Nie no, sorry. Nic się nie stało. Gdzie on tu spierdolił? Gdzie teraz biegocie? Kurde.
To jest na górze. O, kurde, dostałem. Granata rzucił. Zeszlił. Przemek, jesteś gdzieś tu na D? O, trochę kawałek mnie wyjebało. Że odrodziłem. Już nie zdążę na pewno chyba. No dobra, no. To już jest sam podniosę. Straciliśmy cel Bravo. No i patrzę jak to wygląda. Próbuję to wziąć, to idę do ciebie. Już ci pomogę. Ale i w tej cedole tam leży. No, też czyść z tyłu. Zwykle nie ma, nie? Straciliśmy cel Charlie. Kuźde bele. Z tyłu był gościu, chciał go fajnie załatwić. Przejęliśmy cel Echo. O, kurwa. A, no co to się dzieje? Tam macie jakieś towarzystwo, czy nie? Co? Kto? O kim O mówisz? kurczę, mam 11 życia, jakiś medyk ten. O, tam. Kurde, dostałem, snajper. Leży na sam. No, Uwaga, biedy. Wiem, tam na prosty jak się snajper. ustawił. To jest mapa dla snajpera, no. Uwaga! Trzech. Cześć, Jeszcze jeden cześć, na Areł. koniu. Odliszon? Dobra. To jest gościu na koniu. Dobra. Straciliśmy cel. Dobra. Dobra, gdzie biegniemy? Może B. Gdzie biegniecie? Na B czy na gdzie? Na B. B. A czekaj, sorry. Jak 200 zł za premium? Kurde. Kurwa, spierdolił. Po prawej masz. Oj. Wiem, tam było chyba trzech ich. O, jest jeszcze, no jest jeszcze i tu. Kuźwa. Jeszcze. W tym domku są. Tyłu jest z boku za tym jest drzew. Wszędzie są. Dobra, dzięki. Aj A, kurwa. W domku na górze. Wiem, waliłem Ale- tam. Dobra, kusza poszła. też da za Już Tak, chyba go nie takie ma. dalej. kilka i tak. Kurna, skądś dostałem. A, Kurde, jeszcze samochód ktoś tu postawił, no. dobra, dzięki. Właśnie. Dla Deby się przydała pomoc. Lepiej O, weźmiemy B tak. tylko i wbijamy do ciebie. Jest Audition. Dwóch, za murem. Straciliśmy cel Delta. A jeszcze jeden widzę. Kurde, tu jeszcze leży. Cel Kurde, Charlie skąd? utracony. Kurczę, ten deto zapiję. Cel Bravo przejęty. Ło, ktoś tu ładuje nieźle. O. Aj! W takim momencie, no. Kurwa, ma. Kurwa. Czekaj, dźwigna cię, stoi. Dzięki. Jakiś idioto motor Na postawił. sam padłem. Jo. Ten mecz nie tak. Dobra. Znaczy A już przyjmujecie. Ja tam cię zaznaczę. Ja już nie zdążę pewnie dobiec. No może na A, spoko, ale O, to snajper. zawsze ładuje. możesz oglądać na telefonie. A tak, Aś na mi wbiegł. górkach. Tina, kurde już gościa miałem, tu mi przedtem, przed Dobra. lufę wbiegłeś. Co ty mówisz? Właśnie, to ten z tyłu tam zdjąłem. za murkiem już leżał praktycznie, już go miałem. Sorry. Spoko. Dobra, czołg mam. Dobra, biegniemy. C? C. Te. Ja pierdolę. Na machina. W domku.
Jeszcze czołg. Stałem. Czołg wjechał na B. No i właśnie dlatego, która ta mapa nie jest moją ulubioną mapą. To się podoba. Dobra. To najlepsza mapa w świecie. Nie, ona fajna jest, tylko wiesz, no... Jak tam A trochę cię więcej kręcę. ludzi, to więcej, tak? No, Idzie to, się w tym meczu słabo gra. Takie lobby. no jest, za murkiem, za murkiem. Uważaj, gościu, nie podnosisz, a gość tam stoi. Parodia się dzieje. No, musiałem go dać. Apteczka by się przydała. Kurwa. No dobra, Ale do mnie walą, ja pierdolę. dobra. E? C. Gdzie jesteście? Jesteście kurwa przy C. Dawaj No, co idzie? na E. A co jest zawsze sieczka? No tam jest zawsze sieć. Popatrzcie na snajpera. Ja nie lubię sobie tam na E podstać drzwiach. Kuźwa, skąd on mnie załadował? No ale z samolotami dobrym, kurczę, jak mnie... Nie rozpierdolę. Ale chyba jest w miarę czysto. No, a dzięki. Ja To przegrywamy jest. pany zaś. Walczymy, walczymy. Kurde, wyskoczył. Jest gościu na E. A, prezentacja tam jest. Spoko. Tu jest jeszcze. Dobra. Tam jutro alert. O, dostałem Z granata. relacja. Omiszcząc niesiesz? Bożysz. No idę. Dobra, dzięki. Kurwa, kają Od uciekać. razu C. Cel Kurwa, echo wstawaj. Dobra, echo. Na B. Cel To czarny mamy. przejęty. No, będzie. Na D ciśniecie czy gdzie? Na Na B. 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 Baranie jaja. Mało poszedł, ale na A jest skoczył. Więc tam z A będą się na pewno. I od razu z B pójdziemy na A. Utracony. Już ktoś tam ładuje, już. No, przegrywamy, ale nie dużo i trzeba to zrobić. Gość na koniu. Uwaga, tam... Ja cię kręcę, co tu się dzieje? A, to patrzę. Być może apteczka? Nie, na razie nie potrzebuję. Ej, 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 ej. O, tam za A idą. Idą za A. Już ich Mamy, także walczymy. Kurde. Apteczka to by się przydała, wiesz, Przemek? No już idę. Przy B jestem. No wiem, ja też jest. Dobra, a super. Ja to rozumiem. Tracimy Spróbuję kontrolę ich nad bokiem celem zejść. prawo. A tu leży, szmaciarz. Za murem patrzcie, bo są za murkami, kurwa, schowani. A ja ich okrężną drogą wezmę. Dobra, pojeździłeś sobie tym wozem. Dobra, Przemek uważaj, bo tam był gość. No wiem, ja powoli idę. O, jest ich tu trochę. Granat. Kurde. Nie zdążyłem uciec. No Przemek, podniesiesz? Dzięki. No, Jak tego to uciekaj czujesz? tam, bo tam był łepek jeden. Kurde. No jest, Arel. Echo. Tam ktoś od nich miał echo. Może w domku siedzi na górze. Oni mają Nie, tam czysto, echo, dobra. wiesz? Nie ma. Ktoś ten. Czysto.
Im się Biegnie za murkiem, komuś się to za odbiło. murkami są. dźwięk. Bo ja tu raczej mam wszystko powyłączane. Innych... A nie powinnych mieć. Dobra, przyjęte to. Biegają tam, no. Jedynie to, co Jagodem. Ale to uważaj, bo tam było 2-3 gości, no. Jednego echa nie ma. Jeszcze myśliwi. Dobra, tak, włączę tak. do czatu. Super, dzięki. Spoko. Dobra, super. To gdzie lecimy? Na D. A gdzie wy jesteście? Na A byliśmy. Teraz na B. Uwaga, tam samolot leci. Ty jesteś w ogóle Na w D. naszym drużynie, Nie. czy tak powiem? Znaczy... Czy... No, znaczy wiem, ale... W tej samej grupie, ale w drużynie nie wlazłem. O, właśnie o tym mówię. Ja pierdolę. W tym domku. W całym kraju. No ginsz... No przyjmujemy. Pało. Może jeszcze... Nie ma już tego sektora. Czekaj... Proszę. Dzięki. Nie ma za co. Mogę nie zdążyć. 70 metrów. Ej, słyszeliście, co Quickpull wczoraj odwalił? A co zrobię? Nie. No wiem tyle, że o 3 w nocy coś mi tam film komentował. Tam Sparta była chyba. No to Kurde, nie dostałem. chciał... Nie spał po prostu. No, nie spał. Liverpool, no, tu leży. Poprawił mi całego streama, rozumiesz, jeszcze na zachęta 2 dychy mi posłał. Biedychy mu wrzucił, No. widziałem tego. Ja cię kręcę. O, no to Grałeś Until Dawna, ja też to oglądałem jeszcze, no. Ach, trafił mnie. ale to atakują. No, Panowie tam na D. poprawił. Już dupa. Ty, Nanek, no to premium się trochę zwróciło, nie? No. To są świnie. No, teraz 105 zł kosztowało. Nie 200, tylko 180. No. Dzień. Jeszcze wyproś tu od chłopaków i się ubiera, każdy po piątce wrzuci. No i Panowie, będzie bo- tyle samo co na plusie. O, jak, Chcę nic mówić, ale wygrywamy, tak? jak się różnica zwróci, no to pół biedy będzie. No. Czemu wy tam ich nie ładujecie? Wow. Right, dostałem. Kuźwa. O. Sadź. A, tu widzisz nas rozwalił, jak oni Cześć widziałem, Hubert. Manko. No wygrywamy. Walczymy. Tylko dostajemy. Kurwa z góry. No. Snajper napierdala. Leży tam na D. No kurde no. Było z drugiej strony. Co tu się dzieje? Kto tu tak z góry nawalo? Po Bardzo lewej, po ciekawie. prawej stronie idą od E. Ale są z tyłu gość napierdala, który snajper A. w drzewkach. No ze snajperką no. Ach, nie dźwigna cię, sorry, chciałem cię tam dźwignąć, ale... I dookoła. Ale nie dźwignął Oj, cię. kurczę. Był. Też już nie dam rady. O, rel. Tu mi na czacie piszą już ino 180 zł, co nie? Tak, a ja tu zbieram na monitor. 4K. Nie, zwykły monitor, bo... No, na jakimś kineskopie gra, co? Nie, gram na telewizorze. Wiesz, czarno-biały. No, właśnie. Czarno-biały. Taki ciężki, to waży z ten. No, Rubina ma jeszcze. no. Tył na takie, wiesz. O, fuck. Dobra, gdzie teraz atakujemy? Nie, A, nie. tak. D cały czas. Ja tu tylko zwiedzam mapę na Zaznaczyłem. razie. Nie ma strzelania w ogóle. Jak ktoś tam mów, to będę zaznaczał, no bo ja to wiesz, wszystkiego nie widzę. Czekaj. Zobacz. Czołg jest na B. Straciliśmy cel Kurwa, brawo. na ten D jest... To jest do przejęcia, no to... Samolot. Ono jest. Zaraz zostanę. Kurde, jutro do roboty. O, jakaś premia chyba. Czekaj, Przemek, patrz, jesteś tam?
Na górze. Cel Charlie No utracony. ja na to patrzę, ale Uważaj. chuja widzę. Na górze, na tych... Kurwa, już ratuję. A, A, dobra. idą z B na... Zajebał. Uda się dobrze. Kurde, dostałem. Jest na czegoś. O, I dostał. te samoloty by mogli. Cel Charlie przejęty. Odliczeń jak możesz. Leży na C. Zaraz. Czołg tu jeszcze. Kurde. No ja się odrodzę. Czekaj. Przemek, 9 metrów, dawaj. Zajęliśmy cel Delta. Nie leśnie czołg. Dobra, przecież. dzięki. Nie ma szans. Zwaliłem O to. kurna. Ej, u góry, u góry! Pierdolę. A, O, i Kuba. i- patrz, zlikwidowałem go, pany. Widzieliście? Siema Kuba. Jesteś tam? Straciliśmy cel. Kurwa, kto tu, gdzie oni są tutaj? Że zdobywają ten... Art. Kurwa, już mnie zajebali. A, nie idzie, masakra. Halo Kuba, kurna. O, coś słychać, Siema. ale słabo. Ej, powiedzcie mi... Możesz to mikrofon Kuba podnieść, bo to nic nie słychać. Straciliśmy Ale Ruki jako nazwa? O kurna. Ja pierdolę, granaty wiem. I czołg jedzie. Za. O, 9 HP. Ojej, nie, ale... cel Bravo No przejęty. przycisnęli. Kurde. Aha, kurde. Kuźwa, nie macie tam kaj miejsca, albo w jakiej drugiej drużynie obok, albo coś. No na Tu jest miejsce. Co? Ale tutaj mamy 5, Dobra, no. zmian. Kampa, dobra. Co mamy zrobić? Coś tu jeszcze jest. To jeszcze są za murem. Nazwa kanału. No bo jest ze Śląska, rozumiesz? I ciupać po naszemu, to znaczy... Same słowo ciupać, to znaczy no albo ciupać drzewo, No, ale... rozłupywać, albo No, grać. chłopak. Nie, bo się na czacie chłopcy pyta, wiesz? Aha. No. Chyba czysto. Ciupnę. Ciupnijcie, no. Teraz też jest takie słowo. Kuźwa! Na Ej, lej. powiedzcie mi jak to jest możliwe. Widzę jednego gościa, lecę za nim i zaraz wpadą sidła ich tam jest trzech. Na lej. To jak jest w bzykaniu? Sztelong. Sztelong. Ciupanie? Szelong. Sztelong. Dupy. Szyty elong. Smog. Smog. Sztelong. Chodź Frela, idziemy na sztelong. Ktoś strzela do nas. Ktoś ładuje. No, zajebałem mnie. Ale mamy A. Masz za To ładnie. znowu to B. Biegnie? Kurde, nie trafiłem w niego w ogóle. Nie wiem, Ej, lagowany Przecież- był, też waliłem. Już, ratuję. No właśnie, ale w niego i nic. Tracimy cel Charlie. Kompletnie mi strzela. Kto Prawie. tu ładuje? To jest kosa, kurwa. Ja tu mam jeden życia, ci mi amunicję daję. A, jak mnie trafił drugi gościu. Kosa. Cel Charlie utracony. Może to wygramy, panowie, się postaramy. Spoko, spoko. O ciężko, Kurwa, bo ja zajebał. tam mapa i w ogóle wiesz, tam strzelanie. Kuźwa, ej. Nie macie jakiegoś pomysłu na krzesło, żeby tak nie skrzypiało? Już. Zasmaruj WD-40. Nie siadać. A nie siadać. Gamingowe. Gamingowe to tu. Co? Pada, nie siadać. No, Przemek, dawaj tutaj. Ja go rozwalę. Gościu w wodzie. Ja pierdolę. Woda w gościu. On ma mało życia. Masz Woda go. w gościu. Ja pierdolę. Woda w gościu. Dobra, C nam biorę. Czegoś. Nie, to wy za inne C poszliście. O jebany. No i ja. A, kurwa. Zajebał. Namek pytaj, jak ktoś to ci będę mówił. O kurwa, znowu z tyłu mnie zszarżył. Nikt nic nie widzi. Straciliśmy cel Delta.
Tu jest. Nie wiem. O! A, granaty znowu. Nie wiem, czy ktoś jest. Jesteście tu przy mnie. Ale gdzie? Na B. Przepraszam. Nie ma. Kurde. Dobra, no dawaj. Przejęliśmy cel Charlie. Tak, lecą O, na C. dostaję. O kurde, ale ładują. Ja pier... Kurwa. Snajperom to mi jaja pourywał. Oni tutaj idą, frajerzy. Kurde. A jednego wysadziłem, kurde, drugi jeszcze jest. Przy D, kurczę, przy murku ktoś był podniósł. O, tu jest. Tego nie widzę. O, tam na D jest bardzo ciekawy. Kuźwa. Do mnie ładują jak do kaczki. Już tam biegnę. Jakiś lekki czołg chyba jedzie Tracimy kontrolę nad celem Charlie. na D. Cel Delta przejęty. Za murkiem. Którym? Dobra, już go nie ma. Jasna. Jeszcze jeden. Kurczę, dostałem. Idą D, idą D. Podnieś go jeszcze 4 minuty. Ach, drugi jest pod tym. Jak idziecie na C, to drugi jest pod tym mościkiem. Chowie się. Czekaj, już jest 4. Przybył pechem od wroga. Tam kogoś interesowało, nie? Interesuje. Kurde, No tutaj jaki- krąży. Kurwa, bym wyszedł tutaj, ale Sniper. może. Wygrywamy. O, ile tu jest. Kurde, stałem, samolot szturmowy mnie zdjął. To też końcówka. O, To już jest koniec. To już jest koniec, nie ma już nic. No to... I znowu snajper. Jesteśmy wolni, możemy pić. Taka może nie zdąży przejechać. Kurde. Behemoth tam, dupy z Behemothem. Tak już mają przejebane. Na środku D są tam na dole. Kurczę, zwalnie. Wymachał napierdolony. Dobra. Jeszcze zdążymy to przejąć. O, puszczę Dobra. twoją drużynę. Wiktor, co jest? No jest zwaliłem, no jest się otworzyć. A, jeszcze zaznaczę. Weź mi się otworzyć, kurde. Ale jeszcze się zemlą. O, i koniec. Dobra. Grali. O, zwycięstwo. Przełamanie. Przełamany, nie Price. No nie Price, nie Price wygra i tak, a już nie wygra. Nie, no co? Nie no, bak. Już normalna ekipa tutaj gra. No kurde, nas nie było, no. Ojej. Który? 6. O, Paweł, coś tu. Cicho, no to przerwy miałem, muszę sneakersa iść. posnik. Aha, ja, bo Za dużo, strasznie żeś. za dużo koda. O, Każdemu się zdarza przerwa, tak wiesz, time out. No wiadomo. okej. No. Czas koda, wiesz, się przeskoczyć na BF, to tak. No, dzisiaj z kodem grałem, bo to... No, widziałem. Ten pany, a nie przeszlibyście?
drugiej drużyny. Znaczy, raczej ty mógłbyś do nas. A macie miejsce? Gdzie jesteś sam? No, jest tak samo mi nawet nie wiem, kaj biegać i to takie. Jest miejsce, to jest miejsce. Kurde, mnie... Otwórz dla mnie, kurde. Nie, nie otwieraj. To kolega, kurwa. Dobra, otworzyłem. Ajajaj. Już, kurwa, nie ma miejsca. Co by... Zdrajcy jedni. Ja tu, kurwa. No, Ja nic nie będziemy mówię. się wymieniać. Gdzie biegniemy? Dawaj, Wiktor, to do ciebie dołączę. Dobra, to idę idę po jakieś chipsy wziąć. To pierwszy, ten lepszy, no. Tak, go z automatu go przy... Z automatu go najlepszy- przerzuciło. Ja niż komputer to ja szybciej nie jestem. No. A nikt mi nie mówił, że zablokował, żebym odblokował, no to już. B zaznacz. Przejęliśmy cel. B? No B. Dobra, no to jedziemy. To on tako. Kogoś. Oni już C przejmują. No, my już nie zdążymy dojść do B. Czołgi jedzie. Nie. Czołg jedzie od C. Wow. Dawaj go, Przemek, wal go. Dobra. Nie ma szans. Dobra, co na E? Wiesz, Arel, taką Nie, odległość, na nie wiem, wprost to jest idzie. około 1,20 m telewizora. Ale go wtrafiłem w tym samolnie. Ej, a my gramy w niepodstawka, ja? To jest jakoś taka ta nowa mapa? Nie, nie podstawia. No, na premium. A, to tu, A widzisz. Dobra. a ja se polotą w maku. Udostępniasz premium. Oj, kurwa, I koniec. udostępnię? Jeśli masz premium, to możesz grać. O kurde, snajper. Na E leży. No sam wprost. Chciałem go przejechać. A to menda. Chodź sam. No. To do strzała nie wejdę, ale kurde. Czołg jest na dachu. Czołg jest na Jadę. moście. Letni czołg. A pewnie czyściciel pewnie jest. Tam jeszcze ktoś... Ładuję. Czekaj, to ktoś jeszcze musi być. No masz. To już jest, ale już chyba nikogo nie ma. Dobra, przejęte. Chyba wszyscy. No nie, Nie. powiedział O, to. plecy. Kuźwa, czemu mnie zawsze trafiają? No ty nie powiedz. Jak w domu się Ej, siedzi, kurwa, lubię. zajebam. Ale miał luft. Fuck, co to kuźwa? Dobra, to co, Jas. biegniemy na D? D, no. D. Na moście stoi cały czas czołg. No tam będzie stał. O, gościu do was ładuje, a wy nic. Kurde, stąd wyszedł. Kurde. Tył do was. O, czołg do przyjechał. Nie, leży. No. Ja pierdolę. Pod Gościu mostem z- czyściciel. No mówiłem, że jest, no wiadomo. No to musi być. Straciliśmy cel Alfa. Wczoraj tam latał po mocy. Kurde, jak mi tym czołgiem wjechał, ty... O kurda. Co tu się dzieje? Oni to tak ładują. Ładują i to ostro, nie? Kurwa, zabił mnie. Idiota. Na B jest Mo- jeden. Czyściciel. Już słyszałem czyściciela. Straciliśmy cel Echo. Dobra, chyba mamy to C. Ale snajper gdzieś ładuje. No to tu, masz. Coś tu jeszcze jest, pod mostem pewnie. D zaznacz, albo macie C, dobra. Dobra, mamy C, zaraz będziemy mieli C. Co tam chciałeś? D? D, no. Dobra. przejmujemy. Dobra. Przejęliśmy cel Charlie. Wow, ale mnie snajper. No, mnie pałkę, czyściciel, kurna, pod mostem. Spadłem do wody, kurwa. Pałkę czyściciel. O, kurde, sorry, Przemek. Widziałem, że biegłeś, nie? Już. Ej, no kto tam tak ładuje? Jeszcze... Ja.
to jest Dobra. wartownik chyba? Czy nie? Czyściciel jest na A, C. ciszy się. O kurwa, co tu się dzieje? Apteczka by się jakoś przydała, no czy coś? Artur? Straciliśmy cel Charlie. Plecy ci... O, Arel, no przede wszystkim na czym by mi tu zależało, to żeby ten monitor był, kurwa. to wtedy Nie, no dobra. sobie nam te mógł te granaty biurko rzucają. inaczej obrócić i będzie na przykład tu tego okna zasłony mi Biega widać. gościu od ich odmawia. O, ale jeszcze jeden jest. Diszon, plecy. Za murem. Straciliśmy cel Bravo. Gdzie oni są? Bo w ogóle ja tutaj latam i tu Zdech. nic nie ma. Apteczka Gdzie? mi się przyda. Wiesz, o takie coś mi Ja nie chodziło. No czysto. A nic nie mogę znaleźć pojazdu. Ja pierdolę. Czołg nasz, więc to sobie... Jakoś tu już sobie był. Ktoś tu rzucił granatem. Echo. Kurwa. Wylecimy. To znowu to C? O, A, dobra. dziura jak pieron. Mamy czołg. Nie wiem, wbijać na to C. Od A sniper wcelowany w C. Wow. Kurwa. Laru. Ole, dostałem ładunek dywersyjny. Ole, poszedł. Idę. Daj. A. No dobra, już nic nie mogłeś. No. Dobra. Wiesz, Arel, Chyba zdobywają to już. Góra, góra. No widzę Ja go tam na pier- C, przy moście. Jeszcze Tego dwóch nie lubię, biegnie. tego cech, cholera jasna. Dobra, jednego wysadziłem. O. Jeszcze drugi jest. Kurwa. Kurde. Cel Charlie utracony. No gościu ma 7 metrów. Podniosę, podniesie się. podniosę, O, podniosę. Kuba, dobra. O, jestem. To rozumiem. Cel Alfa przejęty. A mamy. Z nami... Ale biegną. Skąd ten gość strzela? Mostem, no. Kurde, skąd? Gdzieś na B leży gość. Na koniu. Aj, na koniu gość biegnie na C. Pod mostem jest. co my tu tak, No to co ty masz tu E? tak siedzisz? Co? No ty co tu tak siedzisz? Odpoczywam. Góry wali. Dobra, dos. Brawo. Dobra, mam. Wow, Cel kurde, Echo czołg. przejęty. Skur... Na tym... Anek, uważaj. gdzie on jest? Jest gość siedzi, w chałupie jest. Dobra, Wyszedł z dawaj, chałupy, w dawaj. stronę drewien Kurde, idzie. jak ładują. Za drewnem jest, za drewnem. Cel Bravo. Ja wiem, widzę, ale... Ach, kurde. Jak go zdźwignąć? Dobra, dos. Cel Delta. No. A, Kurde. wy tutaj popadaliście, ale Kurwa. kurwa, tu mi wyskoczył. No, tam ich jest jeszcze. Ciu przy B w chacie, kurna, skuszę. Górka. Dwóch. Ten, a dzisiaj szybkiego Paweła nie ma? Pawła. Artur. No on się nam nie tłumaczy generalnie, nie tak wiesz.
Mogę napisać, O tak, kurwa. wiesz, no przyjdzie jak będzie ten. Ten tam już... Ktoś mówili, że macie grać z Lenin, coś tam. Nie, on w To to nie jesteś gra. ty. Ale choć Polacy też to nie podeszło, to nie tak samo. Ale w co? To jesteś ty. No, ja to nie, nikt mi na to nie namówi. Czemu? Fajno gra. No ja ty. Fajne no, ja już ci mówię, ale Wiesz, no, wiesz. to nie podeszło Ale mi, to ty. nie moje klimaty, no. Widzisz, że nie moje klimaty, jakieś tam rysujesz, tam telefony muszę jednocześnie, nie, No, nie, jakieś głupie minki takie różne, nie. nie. Czekaj, podnieś was? Nie, Też tak. Dawaj na A, mnie szybko, ja ja już, kurwa. Ja już nie żyję. ty robisz. tam kiedyś raz zagram. To dużo jest. Wrócimy to, panowie, wrócimy. Tu czołg jest. No, widzę. Cel Pierdolone. Kto tu tak wali? Wala, że... Czołg. Ja pierdzielę ani jednego, no. Widzę. Ach, kurde, nie zauważyłem. A, kurwa. Następny w tym drzewie, kurde. I podnosi jeszcze. To już w ogóle. Cel alfa utracony. O, plecy. On dostaje. Kurde, dostałem. Biegają, kurde, przy tym. No a. Przy bunkrze są. Przejęliśmy cel Delta. W którym To miejscu? chyba wartownik nawet. Wartownik. A, przy bunkrze tym. Siedzi w rogu gościu, no. Tam biegnie. Tam na elfą u góry. Dajmy, dzięki. Jest przy bunkrze, jest przy bunkrze. Znaczy jak tu jest, bo... Jeszcze jeden Wow. Ej, no ja mam takie pytanie, wy wszyscy grocie na na telewizorach, czy ktoś na monitorze gra? Nie, ja na monitorze gram. I jaki masz monitor? 27 albo? A ja nie gram. 27, no. Samsunga. I jak ci się gra? Góra, panowie. No, mi się gra lepiej niż na telewizorze. Góry biega gość. A w jakiej odległości? Orientację mam lepszą. Ja na 23. Jako odległość, ja wiem... Ja przy biurku siedzę. Aha. Tak to można powiedzieć. No Ja też kurde. Przejęliśmy cel alfa. Biega. O, ale snajper mnie zdjął. Uważajcie. Przemek, uważaj. A, W którym miejscu ten gość jest? A właśnie tu jest. zamiast chyba dwóch ich, no. Zabiegają, kurna. Dookoła biegają w tych pokach, kurna. Tam z tyłu gdzie strzelam. No, strzelał cały czas, o, z pompą lata. Odreska jest. Tam ich No, kilku jest. Dobra, tam idzie namek do niego. Jest gotowy. Jeszcze któryś jest tu? Chyba nie ma nikogo. Chyba czysto. Dobra, gdzie biegniemy? No co, na łaj dostaję. No czekaj do mnie, czekaj. Przemek, czekaj. Połowa No, czekam. przewagę. Już idę do ciebie. Dobra, No, jedziemy. tak? No ciśnij. Nie, jak ty tam przez wodę przejedziesz, no ale leży mostem, no. Na B jedź Dawaj czołg. mostem. Mojego, kurwa. Dobra. Niełatwo się tym tam nie kieruje. Arelia zazwyczaj porządne rzeczy, znaczy porządne. Zazwyczaj takie droższe kupuje. To tutaj na czacie mam rozmowa, wiesz, na temat monitorów. O, ładują tam, uuu. Cel Brawo utracony. Oj, jest ich tam sporo. No, to ten monitor by był dobry. Znajduje się Czekaj, ten... Uważaj, tutaj gość za budynkiem jest. W środku. Ach,
Dobra, jeden zdech. Dobra, chyba czy... Nie, ktoś tu jeszcze A jest. ja się, a ja się też zastanawiałem, jaki sobie monitor kupić, nie? To sobie weszłem na stronę tą Dobra, chyba czysto. tego chatkowej parki i sobie tam ściągnąłem ten co ma do grania tam na konsolę. Ten monitor, Lemi. I dobry jest, powiem ci. Fakt, że nie wiem dlaczego głośniki mi nie działają w tym monitorze. Nie wiem. A to ci już muszę powiedzieć. Kabel podobny. Jak masz na konsoli musisz ustawić tam jest HDMI i ten dźwięk musisz przesyłać przez HDMI dalej. No, To wtedy ci będzie działać, bo ja teraz jakbyś tak na streama weszedł, to ja mam słuchawki niepodpięte pod pada, a czacie nie było słychać imprezy. No. Tylko właśnie przez te HDMI idzie do nagrywarki ten dźwięk i stamtąd pod nagrywarką mam podpięte słuchawki. No typowo powiem ci, tak jak miałem, też nagrywarkę kiedyś miałem, tam Avermedi, to dźwięk mi zgrywało. Tylko nie wiem dlaczego to nie działa i tak no. No w komputerze to powinno działać normalnie, a nie działa też. Kurwa, jeszcze jeden. Aj, dostałem. Aj, to młody. Ach, zabił. pięknie. Pałką zostaje. Ale tak w słuchawkach gram, to tam wiesz, tam mi to tam O. z jednej strony wisi. Najważniejsze, że obraz jest zajebisty, nie? Wow. Ja nie Skubani wyobrażam sobie snajperzy. tutaj impreza na słuchawkach, a reszta No, na to głośnikach. z... A, ładują. Rozwalili ten most? My B zajmujemy. O nie jest na B. Tam snajper, a nie. Janek Watan Sniper. No dobra, i tak mnie uszczeli, i tak trudno. Kurde. Ligera. Jak ty tą nagrywarkę masz jaką masz Na USB. USB czy? To jaka to jest? Czekaj. LGP Lite. Aha. To jest Avermedia? To jest ta na USB ta mało. Tyły, gościu. Znaczy wiesz co, biega no nie mogę mieć nic lepszego, bo siedzę na laptopie. Siedzi tam. A to jest taka czarna? No taka czarna i kółko niebieskie jest. W środku? Możesz wejść na ten, na mój kanał albo To jest... No to byś musiał podać mi ten swój kanał. albo znaczy nie wiem czy masz Instagrama. To No Instagrama mam też. A jest na górze. no to jak wejdziesz to ciupiemy po naszemu. Powinien jest miejsce Jeszcze na jeden. gramie. W tej chacie. Dobra, zdjęty. Jeszcze jeden jest na górze. Jak ciupiemy? Górce. Ja, Na górce. tak mój kanał się nazywa. Kurde. Granat. Leży na tej stronie. Albo możesz wejść na ten, na Facebooku Nanek2386 i też powinieneś mieć. Brawo przejęty. Siedzi w rogu. Facebook 8.6, tak? Dwóch. A, dobra, ja to muszę tego. Chwilę będę miał to. Kurwa, Kuźwa, siedzi pod kto tu stodołem. tak ładuje? Dwóch gości w stodole siedzi, no. No toż kuźwa, czego? Spadli z góry, no. Siedzieli tutaj na górze. Daj ty w... Ach, kurczę, lecisz tamto. Masakra mnie zabił. Masakra gra? O, widzisz? Ej, to jest... Czekaj, bo mamy pełno impreza, przez to może. No widzisz, Nie no mamy. pełna impreza. Nie mamy? No, chyba nie mamy. No to niech bije. Nie, jest pełno imprez. Nie, 7 jest, no. No to czekaj, go zaproszę.
Kurde. Hmm. Poszło. Ach, co ty to? Tu masz tutaj takie zdjęcie, że jest tam piłkarza z piłką, coś tam i od Xboxa pada. Nie, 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 Takie to zdjęcie. nie to. Ale na Instagramie, patrz. Kur... No pisałem, czupiemy. Wpisać na YouTube, czy ciupiemy po naszemu, to jest 30, tam 40 subów ma. Co? To wyświetlić się. Taka siekiera chyba jest. No, no, siekiera wbito do tego. Cel Głowę. Ma zdjęcie jak stoi na hałdzie tego, na hałdzie węgla z tym, A, z łopatą. Tak? A co ty? No ja potem Ślązak, no to... Na pewno z Bytomia, tak? Nie. Bedżor. Nie? Skąd? No w Żorach, o. Kurwa, ja nie wiem gdzie to jest. Kurwa, no przecież strzelam tego. Kurde, żenujące. Ja pierdolę. Po prostu kurde, nie. Miotający. A ten, jesteś w tej ekipie zryw na Facebooku? Bechlema wysnąłem. No chyba jestem. No. To czekaj, ja ci wyślę. Tam... Ale na Messengerze chyba nie jest, no. To na ten. Na Messengerze nie jest. Musiałbym go dodać. Jestem ekipa Lemmiego na przykład. Tutaj byś mógł, może zobacz. Ekipa... No. I oni w ogóle mają jakąś rozmowę, no. Straciliśmy cel alfa. Kurwa. Ale wpisz ciupiemy po naszemu po prostu. Z małych liter może być. Ale to i tak nie wejdzie na ten. To tak nie będzie widział tego Instagrama. Dostałem. Kurde. Robił. Kurwa. To ich behemoth. Rozwalamy tego behemota czy nie? Artur. Czekaj, bo Straciliśmy kurczę cel coś. Męczę na tym A. No. I Czyli się męczy. co, jesteś na tej na tych Trzeba, rozmowach, okej. czy nie? Się zastanawiam, czy się Ja męczysz. już miałem na końcu języka, kurde. No, a ja jadę z Kubą, kurwa, na... Ja muszę tutaj... Dawajcie też do nas. Jedziemy na Behemota, czy nie? Nie. Jedziemy na Się dół. rozwali. Nie na beta Tam jest jest behemoth. Behemot. No właśnie. 5 minut się rozwali. To jedźmy No na jest. 5 sekund. Jest, no. Uciekamy. O! No, o. Przejęliśmy cel Charlie. Uciekaj stamtąd. Jadę tędy szybciej. Dobra, jedzie paruwa. Ja pier... Ej, to dodajcie go do tej grupy. Bo nie wiem jak panować. Ej, gdzie ty możesz jechać? Artur tutaj. Ubił. No, możesz jechać znowu, bo znowu lecimy. A ty masz takie zdjęcie z sikierą, No, wbitą? no to jest na ten. Tak? Kuba, Tak jest. gdzie ty jedziesz? Czupiemy po naszemu? Ja. No nie, Tak gdzie mamy? pisze? Mhm. Nie, bo ja bym wolał na Ażu się, no ale tam chcesz. Ale na A Dobra, jedzie to Behemot. mam ciebie. A, no to jedź na E. To jest gen. No. Dobrze mówię. No, a ten. Zapomniałem. I tam co powinien tam być jest. link właśnie do tego. O, tutaj jest czołg. Dobra, poglądam wpierw w
twojego live'a. Straciliśmy cel Tym Charlie. sam jesteś. Kurna. Jak skończymy to zobaczę. To. Chodzi stąd. Kurna, wysadził. Wysadził. Dobra. Tu nic nie idzie. Uciekamy, uciekamy. Przejęliśmy cel Alfa. Ja pierdolę. O fuck, fajnie wywali. Kurde. O, Nanek opuszcza swój serwer. Czemu opuszczasz? No, wywaliło mnie. Majker. O, No tak, już jestem. O! Dobra, jeszcze raz spróbuję. O cholera, on tu jedzie. A, Kurde, nic nie idzie. O ja pierdolę. A się na tobie zrespiłem teraz. kurwa, O kurde. Brian. o elo. Pierdolę. Jakie motem tu zjechał. Kurczę. Dawaj, Bishop, lecę za tobą zaraz. No ale to dobra. Dobra, dobra. No to już koniec już. Dobra. Oberkam. No, dam subskrypcję. O, dziękuję. A biegnie gościu. A, to tak ja piszę na tym Instagramie, tak jak ty tutaj masz, nie? To ja... Ale wysadził. Cześć. Nie idzie się schować. Chałup nie ma. Nie ma nigdzie nic. Wszystko wyjdzie. No jest, szybimy po naszemu, mam na Instagramie cię. No i tam powinno być. Ha, to masz taką. Ja też taką miałem. Kurczę, wiesz co, ona mi nie przechwytywała tego. Obrazu. Czemu? Potem. Nie wiem, a ja mam kompa taką, wiesz, już w miarę taką 3,5 tysiąca. Wiesz, to trochę tam jest tam. No takie nagrywarki to powinno spokojnie starczać, nie? Jasne. Tylko może tam był problem, że miałeś źle to podłączone, albo... co tam? Ja na przykład mam splitter. Także się nie martwia, że jakieś jest zabezpieczenie. O, hot. Jakąś podstawkę już poszedł, to jest. A ty masz Spitera, tak? No, Ale w P4 nie możesz od tego odblokować te zabezpieczenie. no niby ja, ale to się tam nie chciałem bawić, a groszowe sprawy to kosztowało, także... Dobra, ja na dzisiaj kończę granie. O, do roboty na rano. A. Tyle ciebie to wszystko kosztowało. Bo na pewno kupiłeś kamerkę internetową taką dobrą w miarę. No wiesz, bo akurat mam laptopa, także... Jest za fajno. No ale dobrze cię widać. No to się cieszę. I przez OBS-a nie jedziesz? No, przez OB. Ogólnie no, ile... powiedzieć. No wyduś. Mam jedno No plus minus rozumiesz, tak były te Nie opłacało się. No nie opłacało się, a tak na stare pieniądze to ci powiem 1,5 miliona. Euro. Euro. Nie, złotówka.
Nanek, bije. A. Funtu. Ja, ale ja zaś do waszej drużyny nie wlezę. No to zaraz wyrzuci tego. No, Zaraz wyrzucę. to wyrzuć go, Rasta. a ja wam premium udostępnię. Okej. Ty premię możesz włączyć. No, ale wywal tego super Ajma. rosta. Tu koleś ma premię, to widzisz, musisz włączyć. Ja włączę, by uważaj. Siema. Wywal, wiadomo. No, już wywaliliście, poczekam. Super, Dobra, raz. dobra. Dobra, No, zaraz. a musisz kolegę pożegnać tego. Super No raz. pożegnam go zaraz. Tu się tu akcja dzieje. No, Biegnie dość. no, Jest tu. cześć. Ole, plecy, dobra. Yo. O, jest miejsce. Co to jest? Wróć. Nie ma miejsca. No już jest. Kurde, sam wyszedłem. A, No mówię, to wyrzucę tak, ja też tak miałem. coś ty zrobił. Oniszon, weź tam zrób porządek. Czekaj, No. już go wywalam. Już go wywalam. Nie ten, nie ten przycisk. No. Ty na siebie wyrzucił. Ty na Siebie wyrzucił. wyrzuciłem i wbiłem, Dobra, no. wbijaj. Nie czekajcie chwilę. No już biją. Nie to, wróć. No a długo się tym zajmujesz już tym nagrywaniem? Znaczy, rok wcześniej może... Kurwa. Jesteś na cenę. Zaś ktoś wbiło. To niech podniesie. To nie No A co, czemu mi to pokazuje? teraz jest. Wróć. No ja chcę dołączyć, a... No co Nie jest, jest jakiś koleś zamknięta? bije. Nie jest zamknięta, Artur, bo A nie, wbijają bo koleś, się. no faktycznie, masz rację, tak. No, Charlie, Nanek, to jest drużyna, albo on jest... Dobra. Teraz premium, ja. Proszę, na godzinę. Czekajcie, a mi sam coś wyskoczyło, wiecie? Kurde. Tam B leży. Jakby co? Żeś tu łaził, kurwa, z tą pompą. Tam do mnie. No, teczka by się przydała. Ja ci powiem, ja na ten cel sobie zbieram też pieniądze, żeby sobie kupić tą kartę do nagrywania. Kamerkę Logitech'a, tą taką dobrą. Gdzieś tam, nie wiem, z 1,5 tam mu zbieram. To sobie kupię. Polecam ci. Tego ja kupię już na tego, na PCS Express, nie? Kurde. Dość. Silver, o. Siebie. 3B na górze leżą. Dobra, to wtedy ja spadam, miłe gry wtedy. No spoko. Na razie. To już lecisz, ja? Na, ja, rano do roboty. No też idę. No, dobra. Na razie, dzięki. Na razie. Na D tam pomoc. Dobry. Straciliśmy cel Alfa. A, to nie było dym.
Kurde, spą. W rogu leży. Syn. Kurwa, nawalili tego gazu, ja pierd... Nic Ja nie widzę. cały czas z maską, ja tylko z maską tu chodzę. Na środku siedzi gościu z pompą. Uważajcie. Mówi raz mnie sam. Tu się tu frajera, no. 110 level i tak. I nubi. Kurde. Granat zapalający rzucił. Nie ma żadnego medyka. No Przemek był, no. Przejęliśmy cel Echo. No. Widać, grają. Teraz okienka. Kurka wodna. Jeszcze plecy. B robi. Uważaj tam na B, jak ktoś był, to niech ucieka, bo 5 gości biegnie. Hier, Erste Hilfe! Erste Hilfe, greif zu, Mann! Tracimy cel Echo. Straciliśmy cel Bravo. Kuźwa. Przejęliśmy cel Delta. Kurwa, plecy nam robi. No ktoś go zdjął. Czekaj, dźwignę cię jak idzie. Dzięki. Uważaj, tu snajper. Kurde. Ich krieg dich wieder hin! Biegnie z C gościu na D. No ale medyka kurwa nie ma, no. Verletzt! Tracimy cel Delta. Ajajajajaj. Wiedział tam. Za leżakami. Dzień w końcu parł. O, to znowu pompa. Kurna, dostałem kosę. Słyszałem gdzieś tu. No dobra. Cel Charlie. I żadnego, no ja pierd... Cel Delta przejęty. Dwóch siedziało w jednym miejscu. O kurna, pali. Mietacze w gościu na D. Kurwa mać. Ja cię. Panny. Kontrolujemy Ale to wszystkie tu cele. jest trudno do się nie stać. No, to jest Mietacze ja. na ja. D, od razu wam mówię. O tej godzinie to już chyba wiesz. Nie będę na. Uważaj tam Nanek. Jest gościu tam po Nie prawej na no, D. ładuję w niego, jeden strzał z pompy jest pompa, nie? Ach, kuźwa, ja zaś w te granaty. Oj, oj.
Już wiem, kaj wleź, wiesz? Zawsze w te granatery. Dawaj go, dawaj go. Dobra, z tyłu jestem. Kurde. Maska. O, jak ci życie uratował, widziałeś to? Erste Hilfe, greift zu! Wejdź przodem, nie uciekaj za fest, ja cię uratował i sytuacja. Czekaj, bo tam wejść do E, bo tam cały czas jeden gościu stoi za tym okienkiem i niestety mnie drażni. Drażni. Kaon jest. No właśnie, idą schodami, podnieś mnie szybko. A, Ostrożnie. okej, muszę uciec. Idą tam, widzisz ich? Stoją na dole. Stoją. Kuźwa, ile oni tych granatów mają? Dawaj. I uciekaj! Uwaga na D. Plecy. To już drugi raz się nie idzie dźwignąć. Czekaj, to ja się na ciebie... Dobra. Czekaj. To ja się cofnę. O, proszę. Dobra. Hier, Erste Hilfe! Erste Hilfe, nimm schon! Kończy się panowie. Kończy się. Tylko tam. Kuszą potraktuje. Tam ich chyba już nie ma, uciekli, wiesz? Chyba tak. Jest gościu po prawej. Tracimy kontrolę nad celem delta. Leży na ziemi. O kurwa. O to będzie dek. No leżą na ziemi centralnie, kurwa, dwóch, trzech. No tak, to może. No nie tam. Rwiemy. No granat zapalający rzuć. Krytyka nie ma żadnego praktycznie, no tylko Anek coś podnosi. Ty w ogóle goście nic, No bo. tych zero. Słyszysz, bo oni nie wiedzą, że może trzeba podnosić, wiesz? Nie, bo to grają dzieciarkę gra, no. No. Kto tam zaś od nas leży? Pajacy grają. Ja, ale nie wiem, czy mnie nie podniesie. Tracimy kontrolę Soll nad ich dich wieder celem delta. zusammenflicken? O, podnieś, kurde. Dzięki. Kurna. Na E. Biegajcie, dobrze. Goście Super. Manek, kupują. podniesiesz? Czekaj, Straciliśmy cel czas. dawaj. Uważaj, by biegnął. Ajajaj, no nie zdążyłem. No Jedzie trudno. tam od groma. Cel delta utracony. Próbuję to jakoś tyle dymu, że tu nic nie widzę. No. Nawalili tam tych. Chyba czysto. Jak to na tym punkcie? O, tam leci. Nie, jeszcze nie. Leci tu kogoś jeszcze. Hier, Uwaga. Erste Hilfe für dich! Kurde. Z której strony? Braza, strony. Dobra, czysto. Te... Tylko plecy zróbcie między A a B, kurde. O właśnie. Dobra, brawo, Tracimy cel nareszcie. brawo. Braucht jemand Erste Hilfe? Hier, Erste Hilfe! Co tam jest? Strzelał? Co jest tutaj? Ten kretyn to jest ten z pompą strzela. biega. Kurwa Delta jakiś. przejęty. No mówię, to łowo. Cel alfa utracony. Ło, uwaga. Biegną. Hier, Erste Hilfe für dich! Frontowymi drzwiami, panowie. Tu na schodach? Hier, Nie, tutaj jest przy tym. Przy samym wejściu na E, to jest. Gdzie byliśmy. Tu nie ma medyka żadnego, no kurwa, 10 biega. No jest, gdzie leżysz? Na E. Czekaj. Kaj to jest te E. No jest tak tu. A czekaj, jakiś gość mnie podniesie. O, dobra, podniósł. Gość mnie podniósł. Dobra, ostro. Stoi za drzwiami jak się wchodzi, uważajcie. Kurde, to jest- Za drzwiami jest. O, No dobra. gość stał i się patrzył. No. Czekaj, Artur, Jeszcze dźwignąć jeden, się? leczcie Dobra. Dawaj. Dzięki. soll ich dich wieder zusammenflicken? Nad celem brawo.
Puśćcie mnie, tu je hop, trzeba go dźwignąć, o. Erste Hilfe. Ich hoffe, das Zeug nützt was. Robią nam na D. Uwaga! Kurczę. Kurczę. Idą. Czy od flagi idą? Odsuń się! Tylko już 10 metrów mnie podniesie, nie mam bak. Nanek, żyjesz? No, gdzie to? A, tu jesteś, dobra, już biegnę. Dawaj, na D. No dobra, dobra. Dobra, dzięki. Dobra, Patrz, tu jest. Hier, Mann, Erste Hilfe. Granat. Apteczka. Erste Hilfe. idą ze. Ale ich on biegnie. Za Kurde, mają sesją. czyściciela, uchycie. Dobra. Kuźwa. Chodź, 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 chodź. Dawaj, No dawaj, chodź dawaj, tu do puszki. Erste Hilfe, greif zu. Ich sehe mir die Wunde an. Dzięki. Ja tą kuszą wejdę. Czekaj. Artur, o, O, czyściciel. Skurczybyk! to zabiłeś go, o co wam chodzi. Dobrze, Nanek, dobrze, dawaj podnieś. Nanek, dawaj, Dawaj i spadamy. Du bist verletzt. Ich kann dir helfen. Hier, Erste Hilfe. Kurna, ale ich tam jest. Mógł tam lekko podejść. Uzdyn. Ej, skąd oni mają tyle granatów? Ja nie wiem, tam jakiś magazynek ma? Nie wiem, kurna. Normalny ten, ale... Dzięki! Nanek, uważaj. Po lewej. O, cię kręcę. Nanek, podniesiesz? Czekaj, bo dostałem donacja za 2 dychy. Dzięki. Na monitor. po Na brzegu. pewno. No i po brzegu. No, Ja cię kręcę, dzięki, dzięki. Nanek, to już 160 zł. No. no. No, ty. I mnie nie Ty to tak podniosłeś. codziennie streama z BF-a zrobisz, to tak wiesz. Ja cię kręcę. Ale to wszystko przecież rzucamy mięso. Jeszcze był jeden. Dlatego. Dokładnie. Nanek, Jeszcze jeden. połówka zwinta i będzie stuwa, kurwa. Ja pierdzielę. Jeszcze jeden. Przejęliśmy cel F. Coś mi... To masz, Jeszcze na obrzucamy monitor. komuś jajkami okna i na pewno będziesz kurde. Przejęliśmy O, cel dawaj adres, kurwa. Ja pierdolę. Kurna, panowie. Jestem w drzwiach. Ja cię kręcę. Chyba czysto. O, mam was parówy. Ale coś mi się zbugowało, wiesz? No co możemy lecieć? A jak? Ale chyba tego już nie naprawia. O kurna, gdzie wy idziecie? Mm. O, gotowi. O. Dobra, teraz mi tam przełykali jak dalej. Tracimy kontrolę nad celem Echo. Jakiś Dobra, snajper strzela? jest to opanowane już. Wow, ale no nie spodziewałbym się, wiesz? Oda idzie. Straciliśmy cel Echo. Gdzie wyście są teraz wszyscy, bo ja was wszystkich pogubił? Na C. Nad No właśnie, przez te donacje. No, ale kurczę, brzeg się... Tak patrzę, co mi się tutaj... Ręce. Od kogo donajte? O, czekaj, już ci czytam. Tego co? Hmm. Od Przemka na monitor. No. Żal mu się chyba zrobiło. Jak zobaczył, że grom na telewizorze Straciliśmy cel niecałe 1,5 metra przed tym. Kurna, na B. Na jak się Przy wzruszy. fladze, przy fladze. Ciebie to jednak lubię. Ach, kurczę. Nanek, gdzie ty jesteś? Podniósłbyś mnie. No zaraz się rodza obok was.
Jestem przy D. Już się obok was rodza. No do mnie nie zdążysz. Gdzie wy jesteście dokładnie? A ja jestem przy D, przy drzwiach, przy fladze. No. Nie widzę cię. Ja na A. Widzisz. Zaznaczam. Ten Już, też nie już żyje? O, powoli dobra. lecę. Już was widzę. Proszę bardzo. Patrz, ani kurczego na czacie nie było i nie widziałem go, żeby tam... Lecę. O, Oddaj dom. czekaj, dźwignacie. Apteczkę, apteczkę, apteczkę. No jest, tu rzucą apteczki cały czas. Dobra, mam, dobra. Ja cię kręcę, jak tu jest groźno. Dawaj, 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 dawaj. Hier, erste Hilfe für dich. Co tam, co? O, zginąłem. Dostał. Idziemy do nich. Kurde. Na apteczki żadnej. Dobra. Tutaj gość stoi, medyk, Dobra. a u mnie nic. Danek A, podnieś, spoko. 5 metrów. Już zginąłem. Kurde. 3 medyków biega i nic nie podniesie. Ale... Kurde. No medyk, no kurwa, 9 metrów, 7, 5. Ja. Koło mnie był 3, nie podniósł. No i no koło mnie było 3, nic nie podniósł. Gdzie teraz gromy? Verdun pewnie. Wzgórza Verden. Kurczę, ja nie umiem tam grać, tam się ciężko gra. Ale to nie daj. To się nauczysz. No, teraz kurczę. Ja Nie chcemy pierdzielę, ej. O kurwa. Ej, najpierw quick pull 2 dychy. Teraz rozumiesz, O, Przemek, już to rozumiem. 2 dychy. Anek, No to coś widzisz? na raty możesz. Dadek, na raty możesz. No, No Na właśnie. Poradzisz na raty. Ty, tego, kurczę. co? Preorderu do koda możesz wziąć na rad. Ty no. Weź se ustaw Dostaję- ten. Dostajesz kod na betę. Cel donate'ów se ustaw. No, I tam będziesz miał. a to jeszcze, No kod na betę to dostajesz. jeszcze jeden. Call of Duty. Już masz 40 zł, no to jeszcze... Ej, przepraszam, No. to przepraszam. jeszcze Dlaczego, 240. dlaczego leczenia mieni ma najczęściej tutaj? Audition jest zaopatrzenie, a ty do nie. Bo przeciwników leczyłeś. No właśnie. Możliwe. Proszę ci. No to... Z rozpędu wszystkich po kolei. Po kolei, no, Wszyscy. leżą to ćwigołek, nie? No. Strzykawka wszędzie dochodzi. No. To się nazywa poświęcenie, to się nazywa medyk. No. No właśnie. Ja cię kręcę, ej. 25 miejsce na 32. To tak nie jest No źle. widzisz. No jak na mnie nie. No. Musisz jeszcze poćwiczyć. No, ja już tak Anek, te duże apteczki musisz rzucać. No rzucą. No. No takie wiesz, konkretne. Takie z premium, nie? Hmm? Tak jest premium. To chuj, coś popalniecie. Się nie śmiejcie z mojego premium. To wszystko uśmieć premium. Zamiast setki to 2 setki życia, no. No. W ogóle się dziwia, że tak nie ma. O, nareszcie z tej dobrej strony zaczynamy tu od góry. No, w końcu, nie? Tak mi się wydaje, że stoję z No. No, to Bo to jest na przykład bardzo ciężko to zdobyć. Tutaj teraz tak. Kusza i nie ma, nie wiem, 10? No. Przejęliśmy cel Echo. Dobra. Ej, to lecimy dalej, pany. No ja bym wziął D teraz, nie C. C to będzie sieczka. D? D. No będzie. A tam Już, przejmują. już zabierają, no. Co Trzeba i tak samo będzie też. myśleli pewnie, kurwa. Ole, patrz. Patrz nas idzie ty. Kuźwa, jak wyście tu przeszli? O, Gdzie wy idziecie? Na D czy gdzie? gaz, na D, na D. D. O kurwa.
Nie wiem, z D uciekają mi. Aha, nie, idą faktycznie. Charlie. Rozumiesz, walnął donacja i mnie zablokowało aż. To duża kwota. No, za 2 dychy to No. rozumiesz, aż mi Dobra, streama przejmujemy zablokowało. to. Kogo tu nie ma. O! Ach, Leczka by kurczę. się przydała. Teraz już za A późno. też- O, to rozumiem. Speedy nie leci. Dobra. To gdzie lecimy? E mamy, D mamy. Przejęliśmy No na cel A. Delta. No a? No od razu na. No tam będzie ciężko się dostać. Tam będzie trzeba iść górką i snajperów powycinać w pierwszej kolejności. No nie będzie. Tak. Ej, ktoś wali, ktoś wali. Snajper strzelał. Nie, tam u góry jest, patrz. Już leży, leży. Ach! Kurde, już granat, już to i... Pany leżymy. Kurde leży. Jak on się tu zrespił? No cholera jasna. Aj. Straciliśmy cel Charlie. Nanek, jesteś tam? Leża, już wstaje. To może jeszcze zdążysz. Jestem od D, biegłem na A. Czekaj, ja się w innym miejscu zrespił. Czy od... Ej, to nie dobrze. Tu ktoś, czekaj. Co my tu mamy, C? Mamy C. Nie bardzo jeszcze. No pod spodem siedzą. Siedzą Na dole, spodem. tam na dole. A, Z B ładują, no. od spodu idą, no. Od spodu idą, no. Ja tam teraz w los to... No, no właśnie, to mnie... Bardzo mnie ciekawie. O kurna, ile tu jest. Wychodzą z spodu, no. Uważajcie tam na górze. Ja pierdzielę. Na sieczkę. Artur, widzę, że... Ja to lubię tu na becho. No właśnie zauważyłem, już nie pierwszy raz. Co tam widzę? Wszyscy... O! Jeden jeszcze gościu biega. Ej, jest tam gościu, ty. Artur. A, idę z... Karabinek, gdzie on? A, tutaj uważaj przy B. Na górze. Ach, trzech ich tam jest. Czyli B. Smile, karabinek. Trzech ich tam jest, pany. No, zawsze tam, kurde, jest najtrudniej się dostać, no. A C to jest w ogóle, ten punkt tam nie powinien być, bo on jest na środku i z każdej strony jesteś ładowany. Plecy robią. No co? Chodzą pewnie z dołu. Pompa Aha. podjęła. Uwaga, plecy panowie, za plecami! Ale gość ma farta. Dobra. Z każdej strony wybiegają. Dobra. Cel Charlie przejęty. No, tak by się przydało. Okej, ktoś mnie podniósł fajnie. Kurde. Punkt jest popierdolony naprawdę. No, z gościem chyba mnie podnieść. Dobra. No to jest to prawda. Ach, Sąsiedni dwóch. razem, dawajcie. Pany, dwóch mi się udało ubić. Można, można. O. I jak się... Lanek, jesteś już tu? Leża, odpoczywam. Nie. Już się rodza. No to jestem między B a C. BAC? Czekaj, nie widzę. No leżę. Leżę na górze, kurczę, na B iść. Tor, po lewej stronie u góry są też. No. A, Dawaj, dawaj, daleko. Lanek, widzisz mnie. No dawaj do mnie, szybko tylko. No kurde, Ach. nie zdążyłeś. Tam scena plecy robią. Ten Bartosz się godzinę będzie przeładowywał.
Ja nie wiem skąd tu wali koleś z jakiegoś... Tak, tu się kampią na... w tych górach. Ale to jest od cholery. Oj, tu biegnie. Miejsce wystarczy. Ważne, że stoją na razie baty. Kurwa. Chociaż tutaj widzę co. I stoją w miejscu też. No to właśnie to chodzi, kurwa. To CBA, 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 kurwa. Ani E, ani D, tylko CBA. No jeszcze jakiegoś gościa zdjął. Kurde. Pod spodem siedzi. To ich dwóch, Sierewcią trzech frajerzy. na C. Pod spodem siedział, kurwa. Nie, to się nie Co idzie by tu się- ruszyć praktycznie, kurwa. Kurwa, kurwa. Kurde, dlaczego mi zdjął tym snajperem, no? I D przejmują. D przejmują. Delta. Ło. Kurde, snajper. Edition. Niesiesz? Obonanek. Czekaj. Kurwa. Już. Jest przy tych ruinach snajper. Na C. Przy ruinach snajper stoi. A tam jest. No jest. O. D. Przepraszam. O, idzie przy mnie jest gościu. Uważajcie tam, bo plecy zrobi. Fuck. Kurczę, czy ja muszę zawsze wlecieć w granat? Stałeś? No, dosta. To jest zapalające pewnie, tak? Nie, ten. A czołga chyba to jest. Czy co, weźmy to D, bo widzę, że tu jest sieczka. No właśnie idę, Weźmy to w idę cholerę. tam. Przydałaby się apteczka. No już, co masz? Tu jest, z tyłu tam jest. Dobra. Uwaga, tam nie będzie ciekawe. O, biegł. Kurczę! Snajper tam leży na C i mnie skasował. Na plecach. Kurde. No jak to kurwa może? Ale my strasznie pany przegrywamy. Tyle zdjęcia. Chodźcie tutaj panowie. O, ale tu się dzieje. Uwaga, nawet uważaj. Ach, jajaj. Granatę byś rzucił. O, trudno. No, siedzą tam na D. Za późno powiedziałeś. No co, dopiero co zginąłem. Kurczę, ja nie wiem, czy my to nadrobiemy. O, jeszcze jeden. Uważajcie tam. To co wam robi? Jeden gościu wyszedł. Kuszył. O, ktoś go zdjął. Dobra, dostał. Ale mam jeszcze nie ktoś tam jeszcze? Poszło by. Ja idę z drugiej strony, panowie. Oni są na zewnątrz, D leżą. Lepiej próbuję wam robić. Dobra. Uważaj. Aleś to... Pokopali się tu. Kurwa. Kuźwa, co tam się dzieje? Jeszcze jeden. Jeszcze jeden jest.
Ale tu ich jest, kurwa. Trousse de secours pour toi. Ja tu ino wchodzę i dźwigą. Sers-toi de cette trousse de secours. No uważaj tam. Tu veux un bandage? Jeszcze jeden biegnie. Nie się podnoszą, uważajcie tam, medyki atakanci. Voilà, une trousse de secours. Ale ich tu jest. O kurwa, no zauważył. Biegnie tam od D. Dobra. Spotkaliśmy się w innym punkcie chyba wszyscy. Nie, no. 2 metry. 2 metry gość stoi. Uważaj! Czekaj, już podnoszę. O, gościu. On tu uważaj. Jeszcze jeden. Kurde, dwóch. Bez szans. A, Przejęliśmy cel Charlie. No dostajemy dwa. Łatwo Kuźwa, wyszedłem i ten. Bóg jest na zewnątrz. I odwróćcie. O. Dynamit chyba. O. Dałem. Anek, podniesiesz? Jak jesteś obok mnie? 3 metry. No jestem u ciebie, 3 metry. O, weź ty tam w pot. O, dobra. Niestety. Kuźwa! Nie To z... ja go w ostatniej chwili zauważyłem. Ja cię kręcę, nie zdążyłem tej broni przeciepać. Oni są teraz tam na dole. No i tu w górę wchodzę. Czekaj, nie daj się zabić. Dobra, ja biegnę. A co, wy tego nie przejmujecie dalej? O, o. Już mamy D. Może użyć C albo A. No, raczej ja. No już przyjmuję. To już tu mamy. Co nie mamy? Je. Ach, kurczę, ja zawsze w ten granat muszę. Co poradzić na to? Mamy tu jakieś liście? Brawo. O kurde. No chciałem jak na... 15. Chcia... Od A biegnie gość z MG15. Idzie drogą, kurczę, przy C. Kurczę, no tyle gości mogę tam granat rzucić. No. Bierzemy to B. No, O, gdzie? ale w dupę dostajemy. Cel Brawo przejęty. Na C czysto. Przyjmuję C. Dawaj odliszy na coś. Coś tu jest jednak. Jeszcze. Cel Brawo. Albo z góry, albo z dołu. Idź prawo, ja lewą. Dobra. O kurna, dostałem. Już
Wiesz, jak to sprawę, Ej, no. jakby ale to na pod spodem na C. na Uważaj. respie są specjaliści. Wszyscy dostępni, więc respcie się tutaj, wiecie, na samym końcu Manek. jakby resp. Danych podnieść. Gdzie jesteś? Nie widzę cię. Na C, pod spodem. No jestem tu, ale nie widzę cię, żebyś gdzieś tu leżał. No ja jestem po prawej stronie. Cel echo przejęty. Dawaj, jest, o widzę cię, no. Dawaj, leżę tutaj, no. No Tu? ja pier... No dawaj, nie. No nie widać cię. Tu już metr ode mnie. Aha, tu jakiś leży teraz. No. No i... Granat mnie rozwalił. Nanek mam chciał plecy zaraz. No bierzcie tu Artur specjalistów tutaj, gdzie ja widzicie, nie? Bo tu jest... Tu, kurde. To jest co? Kurde, jeszcze jeden. Wszyscy... To jest jeszcze miotacz i ten i... Tracimy cel Charlie. Przegramy. Damy jeszcze. Jeszcze jakbyśmy teraz A przyrąbali wszyscy. Tylko pilnowałem, żeby nie zmarnowali frajerzy. No kurna. Tokarka. Straciliśmy cel Charlie. D tracimy. Ale co jest chyba wygrane. Kuźwa, i tak nie wygramy tego meczu dzisiaj. Mamy. Nie, już jest chyba za wielka przewaga. A, jeszcze ktoś tam jest. A te strzały słychać, jakby ktoś z bata strzelał. Kuźwa, ale głupia mgła. Dawajcie na B. A ja. Na razie czysto. Biegnie gość, uwaga. Dobra, już go nie ma. Granata rzucił. No, Janek, Co? Leża. jestem na B. Podnieś. Na B. O Jezu. Artur jest gość na B. Na górze. Janek, dawaj do mnie. Na górze. Kurde, nie widzę. Tu ci przyjdzie, z tamtej strony ci przyjdzie mnie już. Na B, przy fladze. Artur, No, dawaj, jeszcze raz. jeszcze są specjaliści. No nie umie iść na B, no. Nie marnują, nie? A tym naprawdę można wygrać. Cały czas się ten... respią. O, brawo. Jest jeszcze tam. Kuź. Tracimy kontrolę nad celem Charlie. I my go nie trafili. Same C trzeba trzymać. Ja cię kręcę, oni mają już 800. Ja próbuję. Ej, No, dostałem. oni chyba mają lepsze premium, wiesz? Bo przez tą mgła widzą. Oni mają za 250. No. No, nie za 200. Ach. Ale mam zeza dzisiaj, ja pier... Nie, no ty. Ale to się nic nie widać. I dobrze, nie masz snajperów na górze. Co tu mam zrobić? Anek, podnieś. Czekaj, bo ładuję sam wymie. Dawaj. Dobra, dzięki. O kurde. Co tu się pany dzieje? Laisse-moi te soigner. Une trousse de secours pour toi. Jak na cel. Są pod spodem na cel. Kurczę mnie. Co przychodzę, chwila pogrom, zaś mnie trafią.
Przejęliśmy cel Charlie. Kto tam się ciśnie na ten? Straciliśmy cel Echo. Ja jestem na C pod spodem. A kto się na B ciśnie? Ja te Starty bronię. pewnie. Cały czas stracimy. O kurwa. No, dostałem w kąt. O, to piękne było. Kurwa, ta akcja teraz tutaj na tym B. Ajajaj. Tak fajnie było. Czemu żaden tam nie wołał, że coś się dzieje? Wiktor, jak ty Co nie jest? zauważyłeś? Uważaj, bunkrze tym jest. Ja idę stąd, bo tu naloty robią jakieś. Ammo specjalist. Artur. Leca. O, O, ładnie żeś go załatwił. Przejęliśmy cel Alfa. kurwa dziabną. Ach! Z góry ładują. Gdzie jesteś? Artur. Ja jestem na B. No na, nie no, na B się pewnie teraz. A kogoś trzeba podnieść. Tu widzę, żeby kogoś podnieść. Pewnie Wiktora. Przegrywamy. No specjalisty nie podniesiesz, bo widzę specjalisty. Aha. No, Czekaj, ktoś zaś ładuje. ładuję skądś. A, zgasiłem go. Idą, Widzieliście to? idą. Idą, jeszcze tam jest jeden. Dobra, jeszcze zdjąłem go. Przejęliśmy cel Bravo. A jeszcze jeden. Z której strony? Dobra, zdjąłem Cel go. Alfa. Czekaj, zapalający zaś ktoś rzucił. Prost. Dobra. Jeszcze jeden. Od A biegnę. Uważaj. Kurde. Cel Echo utracony. Ale ich tam było. No. Wow. Ej, jeszcze mi wpulił 3 dychy na rozwój. Piomek, dzięki. Straciliśmy cel Ja pierdzielę, ej. Cel Charlie przejęty. Ajej, widzisz, masz dobrych kolegów. Ale widzę, że coś tu... Coś mi to, czekaj, chyba... Nie zaskoczyło. Dobra, nic to. A, Pride będzie też. Nie, Może nie. Przełamanie. Może nie. Może tak. O kurde. Ja ich się nie wiem. Ja już nie wiem co tam było na końcu. Moim zdaniem był remis. Dobra, ja tak chyba idę do tu. Inne wszystkie. Dzięki, Przemo, dzięki. Czekaj, bo tutaj muszę się teraz ogarnąć. A, Pryzę zajęło, dobra, to ja lecę. Nanek. O, Nanek, Lecimy. wyróżnienie masz. Gdzie? To muszę, 201 leczenia. to muszę zobaczyć. No, screena zrób. Rób screena od razu. Czekaj. Wyróżnienie masz. A, nie widziałem. Kurczę, jedno wyróżnienie, ej. 207? Ja cię kręcę. Nie, 201. Masakra, ej. Już... Nanek 7, 21. To dobrze, nie? 21 wygrałeś to. Bardzo dobrze. Gdzie Wiktor? Już. Że... Poszedł. Lecę, wiesz, na razie. Aha, na razie. O, Na cześć. razie. No, na razie, dzięki za grę. O kurwa. Czekaj. Będzie ciekawie tutaj. Kurde, powiem wam, że to jeszcze nie dało coś. Już nie grzeje się tak konsola. No W widzisz. tylu godzinach jest chłodna, można powiedzieć.
Dobra, co bierzemy D? Przejęliśmy cel Alfa. Oj, browar. Chłopaki przyjmują. Oj, ja cię kręcę. Przejęliśmy cel Bravo. Straciliśmy cel Bravo. Ktoś tu jest. No. Nie wiem gdzie. Może w domku. Weź Przejęliśmy tam cel przygrząć Charlie. ten domek. Jest gościu, widzę go. Dobra, że to tak A, jeden. dobra, już mi pomógł. Więcej ich dobra. jest. O kurde, plecy nam robią. Siema, Stachutki. Gdzie on? Kurde, go nie widziałem. No, ładne plecy Ale mu zrobił. wpadł. Ale wpadł. Ilu masz nanek widzów teraz? Już No właśnie. 4? No, za mało klniemy, dlatego. Może. Ładnie, kurde. Dobra. Addition podnieś. Czekaj, jak sobie chciałem coś zobaczyć na ten. Aha, bo mnie coś wywali. Też nie podaj adres, tam ci nie wiem, coś jakimiś jajami obrzucamy okna, to będziesz może miał więcej. Nie, dzięki, wiesz? Ja nie z tych youtuberów. Też jakoś tak. Jest jakiś medyk na E? No nie, ja tylko leżę. No. I jakiś gościu był przy mnie 5 metrów, też mnie nie podniósł. Kurde. Próbujemy to E, no. To tu czołg jest, o cholera. No, dostałem. Nie podnieś mnie gościu, 5 metrów masz. 3 metry. No nie podnieś. No. O, 1. Jest w tym domku. Dostał. Rozwalił chałupek. Dostał granata, no. Ode mnie. O kurde. No znowu czołg. Addition, uważaj. Ja od razu spierdzielam stąd. No kurde, nie dał mi szansy nawet. Aj, kurde. Kurwa, kondom. Co ja tu mam? Jestem przy... A, gdzieś się kręcę. Ja to wyjebałem. Idę zobaczyć, co tu się dzieje. Dobra, no nie zobaczę tego. Kurde, ale wyskoczył, gdzieś słyszałem go. Gdzieś jeszcze tu jest. Dobra, czysto. Bierzemy D. Cel Alfa przejęty. Dobra, na D czysto.
Tu co to Przejęliśmy nawet? cel Delta. No. Straciliśmy cel Alfa. Straciliśmy cel Charlie. Feind kontrolliert das Ziel! Nicht aufgeben! O kurde. A jeszcze kosę dostałem. Sierpak. No mamy wszystko praktycznie kluczowe. Będą przyjmowane. Gdzie wy jesteście dokładnie? No. To co robi? No. To tam go wiem. Dobra. Hier, erste Hilfe. Przejęliśmy cel Alfa. Lecimy na B. Dobra. Kurde. Gościu, podnieśmy 6 metrów. No. No. Okej. Apteczki nie chcielibyście tak? O. Hier, erste Hilfe. O, Ale przykampili tam, ja. Cel Charlie przejęty. Apteczkę bym chciał na mnie. No to tu leży kole mnie. Dobra. Super. Lecimy na to B. Gościu biega. Już w chacie. Nawet B. Bo już w chacie. Gdzie wyście kurwa są? Jesteśmy na B. Cel Bravo przejęty. Erste Hilfe, Biegniemy greif na zu, A. Mann! Ach, tam jest ku... Nie wiem, czy do czołgu nie ma. O kurwa, jakiś snajper. Dobra chłopaki, ja to będę kończył, wiecie? czemu? To? Idę jeszcze w Altintowna zagrać. Jeden epizodzik. A snajper leży, kurwa. Przed B. Jeden epizodzik, wiesz? Ale ich tu jest. Czerwony. Jutro też o której jutro gracie? Też z kole 8? No mniej więcej. Nie wiem, ale to mnie nie ma. Tak. Aha. No ja jutro do roboty do tego. To też do roboty. Ale po 22 tam coś. O, to nie A po te. 22 Po to 22 to ja odpadam. Bo mam teraz cały tydzień na rano, także. Dobra, to nic, dzięki. zostało jeszcze. Dzięki za dzisiaj. No, No to jest... dzięki. Okej. Leży gościu, kurczę, na wprost, nikt nie widzi. No i Nanek zadowolony, nie? No, masakra w ogóle z tymi donacjami. Jak nie było po 2 złote, to rozumiesz, teraz po 2 dychy ciepią. No. I półtora muszę zwrócić. No, 2000 dziennie. nie no, bez przesady. No. Ale widocznie widzisz, no, podoba się to. Dobra, to ja tu z czatu wam uciekam, żeby pokazać. Kurde. Na razie trzymajcie Dobra, się, to siedź, do jutra. Trzymaj się na cześć. No, na Cześć, razie. cześć. No.
Dobra, ludziska. Chcę zacząć anti-down. Nie, że cię uderza, tylko że ci odpala, wiesz? Okejcie, jedna rzecz to jeszcze ustawia. Dobra, spoko. To zaczynamy. Anti-down. Zobaczymy, jak mi tam dzisiaj pójdzie. W poprzednim odcinku. Trochę dziwne. Hej! Ludziska, dajcie spokój! Hej? Sam? O Boże! Chris, wybieraj. Halo? Proszę! Potrzebujemy pomocy! Kurwa, co jest? Nie! Emily! Puszczaj mnie! Chuj! Dobra. Już ten cały ręcznik zbrudziła, no. Kto by powiedział? O. A, tu jest coś więcej.
O, ja ciekaw. Nie chcę się tego całego czytać. Potem przy okazji by się to dało. Tu coś mamy. Dziwne. O, przegapiłby coś. Co to miało być? Ale czemu go nie weźmiesz ze sobą? Nie? Mogłaby sobie go wziąć ze sobą. Tu nic nie ma, idziemy. Witajcie. Dziękuję wam, że do mnie dołączyliście. No, już nie wiem, czy to nie był błąd. Eksperyment. Cześć. Cześć, dzieciaki. A, nie. Tak jest kiepsko. Witajcie, pielgrzymi. Jasna cholera.
Mike, co ty tam robisz na dole? Jak się wystraszyłeś. O, Mike, jak dobrze, że mnie znalazłeś. Już dobrze. Nic ci nie jest? O Boże, twoje palce, Mike! Ja? To i tak miałem sporo szczęścia. Jezu, co ci się stało? Na tej górze grasuje jakiś psychopata. Chce nas wszystkich pozabijać. Posłuchaj, ten gość, o którym mówiłeś, zaatakował mnie. Pokazał mi też nagrania. Na jednym z nich widziałam, jak zginął Josh. Rozerwała go na strzępy jakaś wielka, jebana piła. Jezu Chryste. Mike, wydaje mi się, że Josh jest jakoś w to zamieszany. Że co? Jak? Nie jestem pewna, ale widziałam wiadomości od jego lekarza. Pisał o jakimś planie, że to zły pomysł, a teraz on nie żyje. Co tu się do kurwy nędzy wyprawia? Są tu drzwi. Nie otworzą się. Spróbujesz ze swojej strony? Matko, strasznie wyglądasz. Ciebie też miło widzieć. O, jest dreszczyk emocji. Co ty robisz? Ręcznik jest kiepskim strojem do walki z psychopatycznymi mordercami, nie wiedziałeś? Mógłbyś, Mike? O, tak. Sorry. O, myślałem, że sobie pooglądamy co nieco. No ale spoko. Załatwione. No to załatwmy mordercę. Święte słowa. Co to było? Ktoś płacze? Nie! Nie, nie, nie! Odejdź! O, Chris. O, Chris. Co jest kurwa? Co, nie słyszałeś o ślepakach? No nie wierzę. O Boże! O mój Boże! Matt! Matt! O Jezu! Wow. O kurwa! Ja pierdolę! Cholera! O fuck. O. Oj, zdążyła. Uciekaj. Uciekaj. Uciekaj stamtąd, dziewczyno. Uciekaj.
600 psów w dupę. Oby było warto, było mi bosko w tej bluzce. No, i to rozumiem. Jest jakiś ten. No idziemy. To jest zakopalnia. Jako pochylnia albo co? Dobra, uciekamy stąd. Dobra, jak mam to uruchomić? A tam mamy iść. Oj, oj, oj. Kurwa! O, ja pierdzie. Kuźwa, kanna zaś padła. Jezu! O, obrzydlistwo! Mat. O, dziwne. Mega dziwne.
No, otwórz to, no. O, o. Jeszcze raz. Dobra, idziemy, udało się nam to za pierwszym razem. Powiem wam szczerze, nie chce mi się błąkać po tej kopalni. O! Okej, poświeć. To się nazywa walent. Takie, że stawiał. Takie o. To są walenty. Dobra, uciekamy stąd. No dalej, do kurwy nędzy! Zagiła i magiła. To niedobrze, no. Jego mać! Boże, w końcu coś tu działa. Jak to ma zejść?
O kurczę, jakiś totem zagrożenia. To było dokładnie rok temu. Co to znaczy? O Jezu! No i gdzie ja tam mam iść dalej? Dobra, idziemy tam dalej. Boże, pewnie! Pewnie! Może uda się. Jest stąd. Górę! Nie! Boże, tylko nie idź w tę stronę.
Josh? Josh! Josh! O, bardzo dobrze. Już wiecie, kto was tak urządził. Tyle przeszliście i dobrze. Dobrze. Jakie to uczucie, co? Co? No, jakie? Podobała wam się wasza dawka grozy, poniżenia, paniki? Wiecie już, jak mogły czuć się moje siostry rok temu? Wiecie czy nie? Ale zgadnijcie, co? Nie było im dane się z tego pośmiać. Nie, bo one przez was zginęły! Nie wiem, czy zauważyłeś, Josh, ale jakoś nikt się nie śmieje. O, dajcie spokój. Po co te ponury miny? Dobrze jest czasem poczuć się przebicie serca. A wasze serduszka zapierdzielały jak torpedy. Puk. Mam nadzieję, że doceniliście moje małe widowisko. Dobieram każdy szczegół, wykorzystałem każdą okazję. Cudownie było wywoływać panikę. Tak łatwo jak ślinota psa. Jeszcze te flaki. Festiwal flaków i spreparowane ciała, piły. Jakie to gówno było drogie. I zero bubli. Zero bubli. Szkoda, że nie widzieliście swoich min. Zawsze się wywyższacie, a dziś błagacie i sracie w gacie. Josh, dlaczego nam to robisz? Weź nawet nie próbuj pytać tego stulejarza. Odjebało mu. Przestał ogarniać temat. A już na pewno przestał brać leki. Leki sreki. Zemsta jest najlepszym lekarstwem. Nie żyjesz. Mike, on jest chory. To nie ludzie, będziecie mi wszyscy dziękować, gdy zostaniecie bohaterami internetu. Że co? O, zobaczycie, materiał z tej szopki rozejdzie się po sieci jak viral. Mamy tu miłość bez wzajemności, mamy masę krwi. Nie no, bez kitu to będzie totalny hicior. Kinolom swajczą się serwery przy zliczaniu wyświetleń. O czym ty mówisz, mózgojebie? Kurwa, Jessica nie żyje! Co? Słyszałeś, co powiedziałem? Jessica nie żyje. I teraz zapłacisz mi za to, kurwa! Ej! Dajcie spokój! Ludzie, to jakieś szaleństwo, słyszycie? Stulpysk! Chris! To Brachu! kurwa nie brachu. Gdzie idziemy? Dokąd mnie ciągniecie? Zamkniemy cię, brachu. Co? Żebyś już niczego nie odjebał. Rano dzwonimy po glinę. Przestańcie. Przecież nic nie zrobiłem. Co ty kurwa, jaja sobie robisz? Jesteś kurwa zasranym mordercą! O, ale się historia zrobiła. Mike, błagam, Masakryczna. uwierz mi, że ja nic nie zrobiłem, Jessice. Zamknij mordę, serio. Chris, hej, daj spokój, wodzu. Jesteśmy kumplami. Dobra, już przestań pieprzyć. Okej. No i chuj. Widzisz tylko to, co chcesz. Jesteś ślepy! Cicho! Jesteś... Stary, Nie moja wina, że nie znacie się na żartach. O, poczekaj. Zrobiłem ci krzywdę? Zabolało mojego misiaczka? Ojejku, tak strasznie mi przykro! Przestań! stary, weź Przestań! przestań. Michael! Przepraszam, stary. Nawet nie wiesz, jak bardzo mi przykro, że coś się stało Jessice, ale przysięgam. Przysięgam, że ja nie mam z tym nic wspólnego. Josh, szczerze, naprawdę oczekujesz, że po tym wszystkim, co odstawiłeś, będziemy w stanie ci zaufać, choćby na jeden moment? Nie możemy się jakoś dogadać? Kurwa! To nie są kurwa żarty. Szlak! Nie, to nie tak. Nie tak się miało skończyć. Znęcacie się nad słabszym! A nie! Przecież nie możecie mi czegoś takiego zrobić. Zresztą i tak nie macie odwagi, żeby naprawdę mi zrobić krzywdę.
zrobiłem, to na pewno nie my. Aha, ale ja coś zrobiłem. Dzięki mnie uwierzyliście w ten koszmar i poznaliście tę część siebie, którą sami baliście się odkryć. Manipulowałeś nami, oszukiwałeś nas, krzywdziłeś przyjaciół, a sam trzymałeś gębę po kryciu, bo jesteś żałosnym tchórzem, Josh. Tyle w temacie. Normalnie jesteś przerażony tym odcinkiem. Świetnie, zwiążcie mnie, niech będzie. Aż się muszę, sorry, ale się muszę zapalić. Tak, tak, tak. Bez ruszania. Nie idzie związać, jak się wam rusza. Josh, co ty? Zostaw mi trochę luzu, żeby mnie zdrętwiał. Co mam ci zrobić, żebyś się Nie tak ciasno, okej? Nie tak ciasno. Aha, dobra. Co? Co on pierdoli do jasnej cholery? Spoko. Pitolił już kiedyś takie bzdury? Nie, nigdy go takiego nie widziałem. Albo zwrot pieniędzy! O, a właśnie, Chris. Po takiej wtopie chyba już raczej nie uda ci się dobrać Ashley do majtek po tym całym twoim przewspaniale romantycznym strzelę ci w głowę, mała. To kiepski afrodyzjak, Chris. Taki Mike. To on wie, jak traktować damę. Przesadziłeś. Podpowiedź? Po prostu nie strzela się do niej. Zaraz go zatłuchę. Nie słuchaj go. Nie warto. Hej, Mike. Mike. Mike! Czego? Hej, stary! Co się stało z Jess? Wiesz, co się stało? Nie, ja... Wiem, ja mam problemy, ale nie pamiętam, żebym krzywdził Jess. Chryste. No, a gdybym ją zabił, to czuję, że bym tego nie zapomniał, wiesz? Jest taka delikatna. Pewnie jej ciało jest po prostu zajebiste. Zamknij ten jebany ryj! Sukinsynu! Przestań, człowieku! Odpuść! Co ty wyprawiasz? Ale ja tylko chciałeś go zastrzelić! Tylko żartowałem, stary. Chciałem go wystraszyć. Chciałem, żeby poczuł, jak to jest. Ale po cholerę, prawie go zabiłem! Spokojnie. Przecież nic mu się nie stało. Obijanie go nie było miłe. Okej, przynajmniej teraz zamknął japę. Wracaj do Nic schroniska. nie wybieraj. Co? Zaraz Co? przy... Czemu? Zostanę z nim do Okej. rana. Nie trzeba go już będzie prać po pysku. Stary, to nie fair. Byłem pewien, że ratuje ci tyłek. Ta, okej. Zadanie wykonane. Bierz urlop. O co ci chodzi? Wracaj do schroniska. Już. Już! Chyba dobrze wybrałeś. Dobra, no nic, pany. Josh? To będzie wszystko na dzisiaj. Wiecie już, jak mogły czuć się moje siostry Do rok pracy, temu? trzeba iść. Wiecie czy nie? Ale zgadnijcie, co, nie było im dane się z tego pośmiać. Nie, bo one przez Także nas dzięki. zginęły. Kurwa, Jessica! Myjcie się, cześć. Co? Słyszałeś, co powiedziałem? Jessica nie żyje. I teraz zapłacisz mi za to, kurwa! Co się stało z Jess? Nie pamiętam, żebym krzywdził Jess. Chryste. O Boże! O mój Boże! Matt! O, streamka też będę już kończył. Jutro do pracy trzeba iść. Już dzisiaj. 5 muszę wstawać, tak. Że dzięki za dzisiaj. Uciekam. Nie oglądamy tego. To w następnym odcinku. Jeszcze raz dzięki serdecznie byli. Czasie. Aha, dziękuję za donację. Nie, bardzo mnie ucieszyły. Woli się może nazbiera na ten moment. No, spróbuję jutro. Ruki. Robić jeszcze też live'a downa. Na pewno jak będziesz, to ciebie zrobię. Teraz nie wiem w jakiej godzinie.
To nic, żegnamy się. Miejcie się, cześć. Idźcie zaś.